Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi anwa'in ni'am wa hadana ilal imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala rasulihi khairil anam, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi anjumiz zulam. Amma ba'du. Dewan Harian Yayasan Pondok Pesantren Al-Halimi bersama dengan seluruh kepala bagian dari tingkat RA sampai perguruan tinggi sama-sama kita hormati. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengajian rahimakumullah. Syukur alhamdulillah. Mungkin karing sekali tengaji niki antik ne dateng tunu bulan Ramadan. Pengajian te leq bulan Ramadan ini berpindah kitab tunu. Insyaallah Irsyadul Ibad atau kitab hadis si bacan tepiran ini tunu Al-Muntajirur Rabih. Qala, te neke tebaca julu anun tene. Apa rana ibaratnya? Wasarikahin jaga tana mam deh. Wasarikatu. Bentan jas. Wasarikanu. Bismillahirrahmanirrahim. Wasariqatu ma hiya illa i'tida'un ala amwalin nasi wa abasa bihi. Wal amwalu ahabbul asya'i. Salam. Wal amwalu ahabbul asya'i ilan nufusi. Fataqriru uqubati al-qat'u lil murtakibi hadhil jarimatu hatta yakuffa ghairuhu an iqtirafi jarimatis sariqati. Faya'manu kullu fardin ala malihi wa yatma'innu ala ahabbil asya'i ladaihi wa a'azzaha ala nafsihi bima yu'addu min mufakhiri hadhihi syari'ati. Qala wasariqatu, dan pencuri, maling. Maling itu ma hiya illa i'tida'u ala amwalin nas. Tidak lain, tidak lain dia itu pencuri, maling, illa i'tida'u ala amwalin nas, kecuali menyiapkan diri untuk memanggil, mengambil secara paksa atas harta orang lain. Wa abasa biha, dan maling itu menyia-nyiakan dengan dia, dengan harta benda itu. Wal amwalu ahabbul asya'i, dan harta benda itu sepaling disenangi sesuatu, ilan nufusi, kepada jiwa. Harta itu sepaling disenangi sesuatu kepada jiwa. Fataqriru uqubatin, dan memastikan hukumannya. Memastikan hukuman. Apa yang jadi hukumannya itu maling? Al-qat'u limurtakibi hadhil jarimati, yaitu dengan memotong tangan bagi orang yang melakukan ini dosa. Memotong tangan bagi orang yang melakukan ini dosa. Hatta yakuffa ghairuhu, sehingga menjadi terhalang oleh orang yang lainnya, terhalang untuk mencuri. Hatta yakuffa ghairuhu ala iqtirafi jarimatis sariqati, sehingga terhalang oleh orang yang lainnya daripada melakukan dosa mencuri ini. Kalau sudah terhalang yang lain, faya'manu kullu fardin, maka menjadi aman tiap-tiap orang. Faya'manu kullu fardin ala malihi, maka menjadi aman tiap-tiap orang atas hartanya. Wa yatma'innu ala ahabbil asya'i ladaihi, dan akan menjadi tentram atas sesuatu yang paling dicintai, ladaihi, yang ada di tangannya, tangan orang. Wa a'azzaha ala nafsihi, dan paling disegani atas dirinya sendiri. Itu harta. Bima yu'addu min mufakhiri hadis syariati. Ini hukuman ini sebagian daripada yang dianggap min mufakhari hadis syariati, daripada kemegahan ini agama. Agama Islam itu yang berani memvonis pencuri dengan potong tangan. Ini salah satu daripada kemegahan hukum Islam. Wa qad zahara asrul akhzi bihadza tasyri'i fil biladil lati tutiquhu wadihan fi istibabil amni wa hamatil amwali wa siyanatiha min aidil abisina. Aidil abisin, ya. Qala, wa qad zahara asrul akhzi. Sesungguhnya telah nampak pengaruh hukuman. Wa qad zahara asrul akhzi. Sesungguhnya nampak, telah nampak pengaruh hukuman bihadzat tasyri'i, dengan ini undang-undang, fil biladi, pada beberapa negara. Pada beberapa negara, allati tutiquhu wadihan fi istitbabil amni. Allati tutiquhu. Apa? Tutbikuhu. Tutabbiquhu. Qala. Wa qad zahara asrul akhzi bihadzat tasyri'i fil biladi. Sesungguhnya telah nampak pengaruh hukuman dengan ini undang-undang fil biladil lati tutbiquhu wadihan, pada beberapa negara yang adalah negara itu menerapkan akan dia, akan ini hukuman, wadihan, secara nyata, fi istitbabil, istibab ya, istitbab, fi istitbabil amni, pada yang mendatangkan keamanan. Pada negara itu akan menjadi aman. Wa himayatil amwali, dan melindungi harta benda. Wa siyanatiha, dan meliharanya, memelihara harta benda, min aidil abisin wal kharijina al syariati, dari tangan orang-orang jahat dan tangan orang-orang yang menyimpang dari ajaran agama. Wal ghalun, dan orang-orang yang membangkang dengan menjalankan ini hukuman syariat, menjadi aman begitu. Wa qad ittarral ittihadus, apa ni ni? Supiyin, supiyati, akhbaran, akhiran, ila tasydidi uqubatis sariqah, ba'da an tabayyana lahu anna uqubatas sijni lam tukhaffif an min kasratihi. Qala, wa qad ittarabal ittihadus suqiyyin, suqiyyin ya, suqiyati, supiyati. Wa qad ittarabal ittihadu, sesungguhnya masih meragu-ragu, masih ragu-ragu. Hah? Oh, berhajat dia. Wa qad ittarral ittihadu, sesungguhnya sangat berhajat al-ittihadus supiyati. Ini supiah ini. Apa ya supiah itu? Oh, Supiati, orang yang bangsa Soviet. Ya. Sesungguhnya telah berbutuh, butuh penyatuan Soviet. Akhiran, pada masa terakhir, ila tasydidi uqubatis sariqah, kepada mengukuhkan hukuman pencuri. Ba'da an tabayyana lahu, setelah bahwa menjadi jelas baginya, bagi orang Supiati itu, anna uqubatas sijni, bahwasanya hukuman penjara. Lam takhfif an, lam tukhaffif min kasrati irtikabi hadil jarimah. Hukuman penjara itu tidak mengurangi, tidak meringankan, mengurangi maksudnya, daripada kebanyakan melakukan ini dosa. Kalau dihukum dengan hukuman penjara, maling itu tidak semakin sedikit, tapi terus-menerus semakin banyak pelakunya. Qala, terus apa ini? Faqarrara i'damus sariqi. Faqarrara i'sam apa i'dam? Faqarrara i'damas sariqi ramyan birrasasi. Wahia aqsa uqubatin mumkinatin. Mumkinatin, ya. Qala. Faqarrara i'damas sariq. Maka, apa, memastikan ketiadaan pencuri, ketiadaan orang yang mencuri. Ramyan birrasas. Apa, bidikan dengan, apa, peluru panah, anu, tembakan. Tembakan dengan senapan. Wahia aqsa uqubatin mumkinatin. Dan dia ini, ramyan birrasas ini, aqsa uqubatin, sepaling kejem siksaan, sepaling kejem hukuman mumkinatin yang bisa dilaksanakan. Qala wal muharibuna as-sari'una fil ardi bil fasadi al, apa ni? Bil fasadi terus al mudrimuna liniranil fitani. Ya, sampai sini aja. Wallahu a'lam bissawab. Ni semakin suwe teke baca mate ni semakin kabur ya. Mula semakin suwe gen semakin keras mula. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihil marji'u wal ma'ab. Pengajian kita adalah membicarakan mengenai hukum had. Di dalam ajaran agama Islam, hukum itu dibagi menjadi tiga. Ada hukum takzir, ada hukum had, ada yang ketiga ada hukum qisas. Hukum takzir itu artinya hukum yang bisa membikin pelakunya itu menjadi jerah, jadi jereh tono. Ya teparaning tono aran hukum takzir. Misalnya, umpama, misalnya mencuri, maling. Tapi yang dicuri oleh maling itu kurang dari 1 nisab. Dan kanggo tono tehukum dengan hukum had. Tetapi diberikan dia hukum qisas. Bukan, hukum takzir. Misal maling sepeda tu bukan. Sepeda pire lalu sejin sepeda tu. Jangankan sepeda biasa tu. Sepeda listrik pun itu belum bisa mencapai satu nisab. Apalagi dihargakan sekarang emas dengan harga 3 juta. Sementara artinya cukup senisab tunu harta benda ini terekeng dengan emas apabila mencapai 83,6 gram dikali 3 juta, sekian jauh jadi. Dan man-man andina, seandina umpama motor, sepeda motor pun paling lamun cara dekat ini, ndeq leman tekenain hukum had tu, potong tangan. Laguq anu si tunu tekuduan tunu hukum takzir. Hukum takzir ini tunu tergantung dengan leq kebijakan dengan leq pemerintah. Mau dihukum dengan apa, terserah tunu. Mele penjara kanggo, ini mele umpama tunu dengan kesongkolan tan maling ini kanggo. Itu termasuk hukum takzir. Sebenarnya lueq tene isiq gen tame tene aning hukum takzir ini. Laguq antun kan kebanyakan lamun cara hukum Indonesia tidak masuk delik apa sin paran tun. Dene bau tetuntut tun. Selanjutne tene, isi kedua tunu hukum had. Hukum had itu adalah pelanggaran berat tunu. Dengan sing gawe dosa beleq. Ye tunu yang dikenai dengan hukum had. Mana yang termasuk menjadi dosa besar? Dosa beleq mongkat sepiran tunu. Si paling bagus carane tunu. Lamun dengan si wah gawe dosa beleq ini tunu. Apabila dia itu diberikan hukuman had, terus artinya tobat, insya Allah tobatnya itu langsung diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mana dia? Mbe ye tunu dosa-dosa yang terkena dengan hukuman had? Antara lain si wah merajalela tene, sulit untuk diberantas, yaitu dosa mabuk. Dosa mabuk tene. Bowos. Nah, en telalu neke tene aning anu tene aning lilir. Atau lalu aning tanaq ember. Seluruhne tunu lilir ini tunu penoq siq disko. Menurut keterangan dengan tunu jangke jauq kelem. Ite syukur alhamdulillah, ite aman ite tene. Ndeq naraq terdengar tene disko sampai tengah malam terus ribut-ribut ben begonceng endah. Ini sebenarnya tunu adalah kelalaian dengan pihak pemerintah tu. Kelalaian dengan pihak pemerintah. Yang sebenarnya en umpama kenyangkana mesi tunu sekeq dua telu empat dengan beli-beli bedagang tunu gampang diberantas. Laguq anu ke wah selapuqne pedane tunu. Sekampung Lilir ini tunu selapuqne beli-beli ini pada bedagang. Paraqne tun kape siq paraq. Nah, terus anehnya, isi jari pembeli ini tene anak-anak kita pada dengan-dengan Islam toq. Ia jadi pelanggan dari itu. Nah, karena tene wah terlalu banyak berat untuk diberantas, sulit jari neten. Yang padahal tun, terus terang wah telaporan ya tene. Wah telalu tun leq aning Kapolres. Kancante ini tetunu. Pertama Tuan Guru Mukhlis Ibrahim. Si kedua Ketua MUI. Si ketelu tunu Ketua FKSPP. Si keempat tunu Sekretaris MUI. Si kelima tunu tiang. Lalu aning Kapolres membawa masalah kape isi araq leq Tanaq Embet kance isi araq leq lilir tun. Demen te wah tunu beberapa orang menyampaikan keberatan tunu. Yang tenu jawab tunu si wakil dengan di Kapolres. Kebetulan Kapolresnya ndeq nite tunu. Araq tipaq ngelina. Yang tenu jawab tene sebenarnya leq lilir ini tunu ndeqne araq izin anu tene. Ndeqne araq izin bedagang. Tidak ada izin jualan dari bupati. Termasuk Narmada masih. Ndeqne araq izin itu. Termasuk Lingsar. Ndeqne araq izin masih. Kediri, ternyata Kediri lueq dan pedagang sekeniq masih tu. Ye tunu ndeqne bedoe izin. Cuma sayangnya, ninggal tunu bukan wilayah hukum kita. Gunung Sari, Gunung Sari, Lingsar, Narmada bukan wilayah hukum kita. Itu wilayah hukum Kodian. Jadi kalau mau itu harus laporannya ke Kodian. Kecuali tunu di Batu Layar, yang di Batu Layar itu yang berente sebelum Tanaq Embet itu, yaitu wilayah hukum kita. Tapi sayangnya itu dia sudah punya izin dari bupati. Ende mele ini terus, ayo kita bujuk bupati supaya dia cabut izin itu. Sekarang sudah kita bereskan dia. Nah, iya tene. Ndeqne bedoe izin tunu leq Tanaq Embet itu pada bedagang. Laguq sekian duit ya kete. Padahal ini termasuk di dalam ajaran agama Islam, termasuk dosa beleq yang wajib dihukum dengan hukuman had. Artinya leq ite, umpama ente hukum Islam, ante naraq tunu tetangkap sopoq dengan tunu mabuk. Maka jadi hukumannya dengan mabuk ini tunu wajib didera 80 kali dera. Tebuk-buk ya tunu ngudu penjalin. 80 kali. Dengan perisian doang tunu nah kena telu kali balar tunu. Apalagi kena otaknya sekali doang tunu atau jeraan. Nih, sampai 80 kali tunu wajib ne tedera. Nah, selanjutnya endah neke, ndeqne cuma dengan tuak doang. Narkoba. Narkoba ini jauh lebih bahaya daripada tuak, daripada berem. Lamun berem umpama, lamun tuah tunu ene jauq ya ne tene jelap neken deitang. Tetapi lamun narkoba ini tu sulit neken deitang. Dan pengaruhne tu, efek mabukne ini lamun narkoba jauh lebih dahsyat dibandingkan dengan berem di tuah. Walaupun dia berbentuk minuman, tetap itu adalah haram hukumnya. Dan kalau ditangkap orang yang jadi narkobois itu, jadi hukumannya tu 80 kali derap. Pada maraq tuak tu, pada maraq berem. Nah, iya tene dosa beleq isiq harus kena hukuman had. Terus araq dengan beketuan tu mele tobat. Waalaikumsalam. Iwah tobat tu. Iwah tobat. Beketuan pertama tu tipaq sopoq ustaz tu. Ente tene beru meq bersih dengan dosa. Apabila meq ikhlas mele tunu tedera sampai 80 kali. Nah, iya setene banyak ustaz ni. Ben tegen ilaq. Ben tegen ilaq, ben tegen sakitan. Terus ite ni betul-betul mele tetobat. Neke ite mele tobat tanpa didera, tanpa dipukul. Ini kedene terima tobat siq Allah. Syukur alhamdulillah puji dia kena manusia itu. Nah, yang ditebadaq marokan sepiran ini tene. Tunu hukuman dera ini tunu adalah tobat isiq nomor sekeq tunu. Asli tulen-tulen tobat. Pada maraq umat Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Lamun mele tobat, laeq tunu tekumpulan jadi sekeq dengan sedosa-dosa. Anten tebeng tunu juq ladik pada tesekeq. Baris dengan turun awan hitam. Tunu anten saling mati. Berune tunu terima tobat. Laguq nu tobat nomor sekeq. Jadi lamun tobat isiq nomor dua jatuh. Timaq ndeqne peri tedera tu. Timaq ndeqne peri tedera tu. Yang penting ne penuh itu nu syarat tobat si telu ini tu. Si pertama tu nu nyesel. Isi kedua tu nu, isi kedua tu nu anteqne tu nu lepasan diri dengan pegawean dosa ini tu nu. Isi ketelu dendeqne beriang azam untuk kembali lagi melakukannya. Amnah ngenun tane tu nu, insya Allah dosane tu nu gene teampuni isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah ini tu nu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Nah, jangankan tu nu kan dosa minum. Kan lamun dengan ngaji kayat tu. Bulan neke, bulan apa? Bulan piran? Bulan Rajab. Di bulan Rajab lain tu, ene jangke atasan tu nu ngaji kayat gene kendaitan kisah ini tu. Sopoq dengan, sopoq dengan tu nu ndeqne wah gawe kebagusan. Gawean tu nu berjudi, mabuk, maling, merampok, berzina. Terus menurut riwayat tu nu, matene manusia wah 99 matene dengan. Ya anteqne tu nu minder, inget tipaq dosa. Yang ketuah ukunane. Ndeq naraq gawe kebagusan sekejap pun ndeq naraq. Ngumbe beleq dosa tipaq Allah. Neke in umpame tetobat neke ini ke diterima tobat siq Allah. Tengowo mulai katun dengan lalu sopoq perkampungan tono ante ndait sopoq ulama ngajarang. Dan milu beta ngaji tono. Nah, demen selesai ngajarang tun nyendot mesaq-mesaq tun perampok itu. Ante teketuan sulama makan mesaq demen muling. Araq teketuan nang tuan syekh pribadi sifat. Laguq baris lamun sepian sekediq. Apa gebek ketuanan araq baris. Demen sepi tun buih uleq dengan ia ten beketuan. Ente mele tobat Tuan Syekh nine. Ini kena terima tun tobat siq Allah. Oh, terterima so ini. Laguq ne dosa te luar biasa. Apa jadi dosa ne? Dan cerita masuk ini. Sehingga tene jumlahne tunu. Si mate te manusia 99. Neke ente mele tobat neke ini kena terima siq Allah. Geduk tunu ulama ini tunu. Ten padak tijuk ya tunu. Jangankan meq mate manusia 99, sekeq doang tunu meq mate manusia ndeq terima tobat. Yang ten muji tunu perampok ini tunu. Ten seret kelewang, ten gorok di ulama ini tunu. Coba ketuan kena-kena ni, dia jadi jawab, itu kena-kena ni mate jadi 100. 100 mate ni ulama tunu. Sekian bingung ya itu. Tengok malik na, ayah ante ndai tunu malik sopoq ulama ngajarang. Nah, tene jatuh betul, mudah-mudahan tene bagus terjawabannya itu. Laguq macam-macam mate baris malik itu. Temilu ngaji tunu. Nah, pada maraq si beru ini dan milih uleq tunu. Demen tunu wah selesai mesaq nendot. Yang den teketuan sulama ini makat kari mesaq medang demen uleq. Jawab pada masih beru arang teketuan penting ke itu. Nah, demen tunu. Demen tunu wah buih dengan uleq apa tu ketuan. Ente tobat neke tipaq Allah ini kena terima tobat. Oh, terterima jamaah sini. Laguq ne luar biasa dosa te Tuan Syekh. Ne luar biasa kena dalam biasa. Yang penting meq bila tobat tu dengan tetampunin siq Allah. Ante becerita. Mula wah 99 tene mate te manusia. Laguq araq ulama maraq side tene, ye tipaq te beketuan ne, ndeq legen teampunin dosa te payus mate pian jari nante cukup 100 nine tu. Ngumbe-ngumbe beleq dosa te. Maraq beleq dunie, maraq beleq langit, maraq lueq pasir, maraq beleq lueq ujan. Lamun te betul-betul mele tobat ini tunu, pasti te legen terima tobat te siq Allah. Nah, iye ne kanggo ku jari guru sing ngene ini tunu. Iye anten serah diriqne tunu jari murid. Anten teketuan tunu siq ulama ini mbe tebaline. Anten badah je tunu. Oh, lah singan tunu. Leq kampung meq ini tunu ye lueq dengan jahat, ye lueq jari maling, jari perampok, penjudi, pemabuk. Neke en meq mele tunu. Leq ite tonton lah mondok. Mondok kenten leq ite. Karena lamun ndot leq desa meq tunu ngone-ngone ke meq kambuh malik tunu jari maling. Oh iya. Lamun ngeno dengan izin Tuan Syekh. Syukur terima kasih banyak-banyak. Sing ngebeng ite mondok leq ite. Laguq tengendeng izin tembet so julu uleq. Oh bagus. Uleq wah alus. Yang ten uleq tu lain desa ne tunu. Tulak terus tunu dengan desa ne gena menuju tunu kampung dengan leq guru nete. Laguq leq tengaq perjalanan siq tulak aning kampung gurune ini tunu antene mate tunu perampok. Ie siq tepesiaqan tunu jenazahne tunu. Dateng malaikat Zabaniyah tunu ngosor siq. Gen tejauq aning anguq aning api nerake. Enten dateng malaikat Ridwan tunu. Mbe gen aning najauq ni? Mengku siksa ie leq dalem api nerake. Ndeq, ndeqne kanggo, ndeqne kanggo. Mangkat ndeqne kanggo ngumbe juluq nine. Taoqne ie nene, ndeqne bedoeang kebagusan sekujung kuku pun ndeqne bedoeang kebagusan. Lengan-lengan beruq taek terunene tunu pegawean mabuk, mabuk lonto. Memaling, bejudi tunu, merampok tunu, bezine nine. Nekan ten mate ndeqne beng penyiksa ie nine. Hak nerake taoqne nine. Eh, ndeqne kanggo nine. Taoq mele dengan wah tobat. Lamun dengan wah tobat ini tunu, taoq ndeqne araq lain kecuali dalem surge nine. Ning malaikat Ridwan tunu. Taoq ie nine laguq kan taoq nete leq dalem surge ini dengan siq bedoeang amal saleh, ne amal saleh ne ndeqne araq. Bebujuk ie nine tunu. Lamun dengan wah tobat ini berarti tunu dosene wah teampun siq Allah. Lamun wah teampun dosene siq Allah, tunu ndeqne araq hakne tunu nyiksa ie leq dalem api nerake nine. Dan ini pade bue anune tunu dalil, ie ten dateng malaikat Jibril petegejoq halne. Ne cobaq nene. Ridwan maraq basen ite tunu. Dengan ndeqne araq amal saleh ne mele temang aning dalem api nerake. Mele temang aning dalem surge. Ten muni malaikat Ridwan, ne dengan wah tobat mele siksa leq dalem api nerake. Nini baik ndeq dengan wah tobat tetemang aning nerake. Olah meneng-meneng ngenene. Anten suruq tunu ukur. Qisu. Qisu baina baitihi wa baina baiti syekhihi. Ukur ie perjalananne tunu lengan leq balene ne tipaq balen gurune. Lamunne tunu ternyate tunu rapetan tunu lengan leq perjalanan tipaq balene tunu, make berarti tene manusie mesti jari bagian api nerake. Laguq lamun wah rapetan tunu dateng tipaq balen gurune, berarti manusie ini tene jari bagian surge. Antene teukur tunu perjalanan. Ternyate menurut riwayat araq selangkah. Araq selangkah tunu sin rapetan tipaq balen gurune. Make dengan isiq ndeqne wah gawe kebagusan ini tunu jari bagian malaikat Ridwan. Tetemang ie ne aning dalem ape ne? Dalem surge tunu. Laguq ne betul-betul tobat kan. Nah, tekembali jari ten tipaq ukur. Isiq kedue tunu, isiq kenaq dengan hukum had ini. Isiq kenaq dengan hukum had ini tene adalah dengan siq menuduh. Dengan siq menuduh. Laguq menuduh tene menuduh dengan lain tunu gawe pegawean zine. Laguq syaratne tene dengan siq tetuduh ini adalah dengan bagus-bagus. Dan pokokne den tertarik lah siq menuduh. Nah, apabila dengan isiq nuduh ini tunu, isiq tuduhne tunu dengan bagus-bagus. Terus ndeqne mampu tunu untuk mendatengkan empat orang saksi. Ndeqne mampu tunu datengan empat orang saksi laki-laki. Make leq ite dengan siq nuduh ini tunu wajibne tehukum derap siq tene. Wajibne tehukum derap paling tidak 80 kali siq tunu. Terus lamun dengan wah nuduh beruq ini tunu, ndeqne kanggo, ndeqne teterimaq kesaksianne seumur hidup. Selama hidupne ndeqne kanggo tepinaq jari saksi. Walaupun jari saksi nikah tono, ndeqne sah hukumne tono. Dengan siq wah nuduh dengan berbuat zina ini tono tepinaq jari saksi. Walaupun maraq si bulu ini tono saksi nikah. Walaupun tono saksi jual beli. Walaupun tono saksi cerai, umpama menurut ulama, sebagian ulama yang mengharuskan itu orang bercerai itu pakai saksi. Ndeq sah diterima tono. Nah, ia tadi mendapatkan hukuman had, hukuman berat. Selanjutnya tadi, isi mendapatkan hukuman dera ini tadi adalah dengan berzina tono. Dengan berzina. Si berzina, si aran berzina ini tono dengan mame kance dengan nine begawean luar lengan leq nikah isiq sah. Luar lengan leq nikah isiq sah. Ie tono teparanin dengan berzina. Nikah tene. Araq nikah ini tono nikah sah, araq nikah syubhat, araq nikah ndeqne sah. Lamun nikah isiq sah ini tono dengan mame merariq kance dengan nine. Syaratne dengan nine ini ndeqne bedowean semamaq. Syaratne dengan nine ini tono ndeq naraq hubungan, apa aranne, semeton atau hubungan mahram istilahne tono kan. Ie kancene merariq, make tene sah nikahne tono. Dengan syarat malik tono, dengan nine ini ndeqne dalam keadaan iddah. Nah, kemudian tono araq nikah syubhat aranne tono. Araq teparanin aran nikah syubhat. Isiq teparanin nikah syubhat ini tono, dua-duane ndeq tao diriq pade tono. Nah, araq laguq dengan kafir tuh, TikTok tuh, baca ngoneq anti tuh. Misalne umpame, wah tecontohan ini pirang. Dengan mame playboy tono, dengan mame kuat merariq. Laguqan tono demen betian seninaqne seangne ie tono. Muq proyek umpame te Lombok Tengah, merariq Lombok Tengah. Bueq proyek tono betian seninaqne seangne. Nah, sehingga anakne ini araq si mame, araq si nine. Kemudian umpame ante tetakdiran jari tenaga kerja deduaan tono si nine kance si mame itu. Ndeq tao diriq besemeton. Dateng leq area lokasi tenaga kerja enten beberaye tono. Ngoneq-ngoneq anten merariq ngudu wali tahkim. Nah, terus tono suwe-suwe tono kadang-kadang muq anak sekeq tono anten saling ngurus, saling ngurus tono. Side leq mbe tebalen, leq anu, leq Lombok, badaqne tene. Siaran dengan toaq den, amaq sekene koi pada ranaman tengen uni. Nah, anten saling ngurus, saling ngurus tao ni besemeton. Lalu pernikahan maraq si beru ini tono pernikahan syubhat. Ketika ne berhubungan kance seninaqne tono, walaupun ndeqne sah nikahne, ndeqne kanggo tono tehukum dera. Ndeqne kanggo tehukum dera. Karena nikahne tono nikah syubhat. Wajib tono hukumne tepasah. Artinya tebatalan tunu pernikahan ini. Wajib tebatalan tunu pernikahan ini tu. Nah, kemudian tunu araq pernikahan ini tunu pernikahan si batal. Dan kanggo tunu maraq seberuq ini tunu. Araq umpama dengan nine tunu. Araq dengan nine umpama tunu. Ngaku diriqne tunu yaq bebulu. Bepupur becelaq tunu. Mule pengilengne jaq tunu lebihan sededere entan ngileng. Enten tertarik sopoq dengan tunu tipai. Mele araq bubur jelap mele dengan berani. Tau-tau tunu, tau-tau tunu leq temue ini umpama araq dengan nauq identitasne senine ini. Nang demen wah selesai tekawin tunu. Nah, maaf juluq nene. Ne tetanggante ne senine ini mule si status budiang semamaq. Nah, pernikahan maraq seberuq ini tene pernikahan batal. Yang seandainya timan telat umpama tunu dengan isiq nauq status senine ini tunu, wah, jelo umpama ten maraq tetanggaku, wah, si maraq nu ini. Ya anten umpama tunu belapur. Ibu dan semamaq ne senine. Maka hukumne tunu perkawinan ini perkawinan batal, batil. Hubunganne tunu ndeq kanggo tene tedereq. Ndeq kanggo terjep. Hukuman dengan berzina ini tene due. Araq dengan isiq wajib tedereq. Araq si wajib terjep. Lamun si wajib tedereq ini tunu apabila isiq berzina ini tunu antara kanak mame bajang kance kanak nine tunu dedere. Nah, ie tene si jari hukumanne adalah hukuman dere, yaitu 100 kali tunu. 100 kali ne tebuk-buk tunu ngudu ape aran, ngudu penjalin, baik senine atau si mame. Laun gen araq tunu pembahasan gumbe entan tempok ini tunu. Ndeq sen ngamuk tunu kan araq cara-cara tertentu. Nah, ie tene si mendapatkan hukuman dere 100 kali apabila si melakukan perzinahan ini tene kanak mame bajang kance kanak nine dedere. Isi kedue tunu, araq tambahan tunu, menurut ijtihad daripada Sayyidina Umar. Kanak nine kance kanak mame si berzina ini tunu, wajib ne tepeluah tunu selama setaun. Menurut ijtihad Sayyidina Umar. Demen ne wah setaun tunu, kanggo ne uleq dengan syarat. Antene teijinan tunu, araq ijin dengan leq tokoh masyarakat. Misalne dengan leq kelian, teijin siq kelian. Misalne leq pengulu, misalne leq kiai. Lamun teijin uleq siq pengulu, kiai, kelian, ya kanggo uleq. Lamun ndeqne teijin, ya tetep ne araq tunu leq pemboaqan daerah mbe jaq tipaq tu. Nah, si kedue jari hukuman dengan berzina ini tunu terjem sampai mati. Laguq dengan si terjem sampai mati ini tunu apabila si melakukan perzinahan ini tunu dengan isi wah merariq. Mame wah merariq. Nine wah merariq. Tunu jari hukumanne wajib ne terjem. Terjemne ini tunu sampai mati. Baik isi mame atau si nine. Wajib ne terjem tunu sampai mati. Te lanjutan hukuman had. Isiq terkena dengan hukuman had ini tu endah adalah dengan nine atau dengan mame isiq wah merariq terus melakukan, naudzubillah, perbuatan zina. Baik si nine atau si mame, wajib tono neterjem, jari hukuman hadne wajib neterjem tono sampai mati. Isin terjem ini tono adalah batu. Pitaan batu lempengan itu, tekeduk juluq tanah, tekedukan tanah, sampai jangke dateng leq pusatne tono. Leq jelo Jumat. Terus petugas khusus itu, ye siq ngelempar ye ngulu batu jangke mati. Kanggo saksian seluruh jamaah tono dengan tujuan adalah untuk membuat jera orang yang ingin melakukan perzinahan. Nah, ye tene jadi hukuman secara Islam. Leq ite sopoq-sopoq dengan ini tono, beruqne tono jatuh hukuman rejem leq ie. Apabila tono pertama naraq dengan nuduh ie tono. Kemudian dengan si nuduh ie ini tono bau mendatengan empat orang saksi laki-laki. Empat dengan mame isiq berakhlak atau bersifat dengan sifat adil. Dan kanggo sejadi saksi ini sembarang dengan mame. Sengaq manusia ini kan terbagi jadi telu tono. Araq dengan tono fasik. Araq dengan ini tono zalim. Araq dengan ini tono adil. Si due ini ndeq bau jadi saksi tene. Si pertama dengan fasik. Si kedue dengan zalim. Nah, si kanggo jadi saksi ini tene adalah dengan mame isiq adil tono. Apa arti fasik tene? Arti fasik ini tene, ndeqne mele tono meliharaq diriqne dengan leq pegawean dose. Walaupun dose ini dose kecil, tetep negaweq terus ndeq uah mele tobat. Ie termasuk tono jari dengan fasik tono. Amun zalim ini tono, amun dengan zalim ini tono, antara lain jari cirine tono girang mabuk tono. Terus girang lelekaq. Terus tono girang nipu, girang memaling dengan zalim maraq tono. Ndeq kanggo tepinaq jari saksi. Nah, lamun wah genep saksi tono. Lamun wah genep saksi tono, ie tono anten kanggo pengadilan menjatuhkan hukuman rejem, baik untuk dengan nine atau untuk dengan mame. Si kedue, isiq kanggo tono tejatuhin hukuman rejem ini apabila walaupun dengan saksi, laguqan tono ie ngaku mesaq tono atas kesadaran sendiri, ie ngaku diriqne tono wah berbuat zina. Walaupun tono, walaupun umpamane tebeng nasihat tono, sang atau sekedar pekapong-kapongan doang, ndeq ite tetu dengan tono. Atau sang ente menghayal tono, ndeq ite tetu. Atau sekedar ente mantu anu film belu jage leq HP, ndeq ite tetu. Nah, lamun ngeno jatahne tono pengakuan sendiri, ie tono anteqne kanggo tejatuhan hukuman rejem. Isiq ketelu tono lamun araq bukti nyate. bukti nyata, walaupun dia ngaku tu. Misalnya umpami betian tu, timaq dia ngaku laguq buktine ya araq tu. Makanya ite secara Islam tu, dengan ini tu, laguq telegak julu nganak tu. Nerawat anak bagus-bagus, ya anteqne tu dijatuhi hukuman rejam. Nah, selanjutnya tadi, dengan isi kena dengan hukuman had ini tu, isi terkena dengan hukuman had ini tu. Nah, iya tadi, tekembali malik tadi. Walaupun tunu beseninaq besemamaq, andina umpama seninaq nuduh semamaqne bezina tu, atau semamaq nuduh seninaqne bezina. Leq ite, lamun cuma nuduh tunu, terus tanpa saksi, tanpa bukti, maka leq ite dengan si nuduh ini tunu masih kena yane hukuman had. Misalnya umpama dengan nine tunu, tuduhne semamaq berbuat zina. Hukumne wah tau kuanten wah nine. Lamun meq uleq leq atas jam 12 tunu tebezina wah tunu. Kance bulu ini nine umpama tunu. Ane bukti ndeq naraq, saksi ndeq naraq. Ante keberatan umpama semamaqne tunu. Maka dengan nine ini kena anu tadi, kena hukuman had. Kena yane hukuman had, tedera yane tunu bulu-bulu kedi. Kecuali lamun temaapang jatuh si semamaqne tunu. Berune ndeq kena tunu si hukuman had. Nah, atau tene dengan mame tunu nuduh seninaqne. Lamun dengan mame tunu nuduh seninaqne, mesti tunu wajib kena si hukuman had. Apabila dengan mame ini tunu ndeqne bau datengan empat orang saksi maraq sebelum itu. Ni saksi ini ndeq sembarang saksi tene. Tetapi empat orang saksi ini tunu anteqne bau tunu, anteqne bau sine gitaq tunu perabotan dengan mame ini tunu teme tipaq perabotan dengan nine. Maraq entan temene gayong tipaq sumur. Atau ne bau sine gitaq perabotan dengan mame ini teme tipaq perabotan dengan nine, maraq entan ne gitaq tunu benang si teme aning loang jarum. Lamun ne gitaq cuma sekedar bekapongan doang atau saling indet doang tunu, ndeqne sah kesaksianne tunu. Ye beratne tene nuduh dengan anu itu, nuduh dengan berzina, dan sembarangan. Baris tunu andine tunu ye sekedar gitaq-gitaq oro tunu ini si anu. Siapa saksi, maka saksi ini mesti kena ye hukuman anu tunu. Kena ye hukuman dera, berpuluh kali mesti sine tehukum tunu dengan jadi saksi dalam masalah perzinahan ini tadi. Masalah ini pun beda tadi. Ia menjatuhkan reputasi suku-suku dengan tu. Engke segen percaya terus tipaq ye, walaupun ndeq tetu laguq lamun te fitnahan maraq sebelum ini jeraq naraq dengan anu tipaq ye tunu. Jeraq naraq dengan mele tunu menghargai ia. Harga seseorang jatuh, reputasi seumpuk-seumpuk dengan jatuh, yang terberat syaratnya dengan nuduh berbuat zina. Yang seandainya umpama semamaqne tu berbuat apa, nuduh seninaqne, arti ndeq bau sin datengan saksi semamaq ini, maka semamaq ini wajib mesti tolong tedera sampai 80 kali. Semamaq tu terkecuali tolong lamun semamaqne ini tolong mele bebas tolong, mele bebas lengan leq hukuman dera. Ndeqne tebuk-buk tolong. Lamun beli besumpah li'an, ie paling berat sumpah tene. Sumpah si paling berat ini tolong antara seninaq kance semamaq adalah sumpah li'an. Arti li'an ini tolong saling laknat, besumpah saling laknat. Antara dengan nine kance semamaq itu. Jematan itu bintang besumpah li'an. Leq ite lamun wah tolong dengan nine beli besumpah li'an, dengan mame beli besumpah li'an. Efekne tene dengan nine ini tolong bebas dengan hukuman rejem. Lamun-lamun ndeq beli dengan nine ini sumpah li'an, wajib kene hukuman rejem dengan nine. Dengan mame lamun ndeq beli sumpah li'an tolong, wajib kene dengan mame ini hukuman dera. Lamun-lamun dua-dua pada beli, bebas dengan hukuman dera, bebas dengan hukuman rejem dengan nine. Laguq antene efekne malik tolong jauh lebih berat. Apa jadi efek tene? Tene antara dengan nine kance dengan mame ini tolong ndeqne araq malik hubungan seninaq semamaq. Ndeqne kanggo rujuk, ndeqne kanggo merariq malik untuk selama-lamanya. Walaupun umpama mantan seninaqne ini tolong wah merariq kance dengan mame lain, artine teseang, artine mele merariq tolong kance mantan seninaqne tolong, ndeqne kanggo sah. Kene ie berli'an. Nah, ie tene dengan isi kene hukuman, apa, hukuman had. Nah, ini si beda. Lalu kita keturunan sebut beruntun adalah kisos. Si kedua tolong adalah hukuman kisos. Memang sangat adil tu hukuman Islam ini. Adil, adil betul. Hukuman kisos. Hukuman kisos ini tu hukuman sangat adil. Karena tene lamun umpama supuq-supuq dengan tu molakang nain dengan, maka dengan si molakang nain dengan ini tu wajib tepolakang nain dengan. Nah, sangkaq umpama tu kan dengan mame kan lueq tu bengis tipaq seninaq tu. Baru seninaq ni polak iman seninaq si pelaku yang tu baru tu. Lalu dengan mame ini tu wajib kena hukum kisos tu. Wajib tepolakang tu iman. En umpama tu membutakan mata orang, maka dengan si membutakan mata ini tu wajib tebutayang matane. En melukai tu dengan ini tu wajib telukai. En membunuh tu wajib ne tebunuh. Ia tu teparaning aran hukum kisos. Ndeq gampang jadi tene. Ngempuk dengan ini ndeq gampang. Ngono. Apalagi sampai mati tu. Apalagi sampai mati tu. Tidak segampang itu. Wajib mati tu. Apa jaq tunu umpama sine nyemate, iya wah sin temate. Ini ngudu golok tunu nyemate, iya golok sin temate. Ini teparan aran hukum kisos. Nah, selanjutnya tene. Yang tene adil tulen tu. Ning ne beru tene kitab intene, tejalanan hukum had, tejalanan hukum kisos ini. Demi untuk amannya, tentramnya kehidupan perorangan, kehidupan kelompok di atas dunia. Ini tejalanan hukum had, ini tejalanan tunu hukum kisos. Aman hidup di dunia. Ya Allah, ya Rabbi Karim, nikan. Nikan pengalaman tene. Laeq tunu leq taun 96, 97 tunu. Berangkat pertama tipaq Mekah tiang. Uleq dengan di Masjidil Haram ante tenyoba ngelining tunu. Di Pasar Seng sin paran tu dengan mukimin-mukimin ini. Sing ngeno laleq lueq barang ini tunu di pasar. Cukup ite kudung tunu isi plastik tok. Terus tunu ndeq naraq jagaq ie tunu. Kepala pasar ndeq naraq. Basong karing, basong naraq ini. Sing ngeno lueq mahal-mahal hargane barang ini tunu telepas jamaq. Kumbe ne kerne melaksanakan hukum Islam maraq sebelumne. Maraq lemak ie baris tunu tahat tunu. Angkat tunu lueq dengan-dengan gitaq tetene siq tepeleng imane tunu. Iken tara jarine tunu. Berarti ne wah jari maling kan ngeno. Leq ite kumbe nenten nini aman tene. Ya Allah, ya kembali juluman tipaq Mekah tunu. Sekumbe-kumbeang dengan liwat tunu ngelining aning Masjidil Haram. Ndeq naraq dengan guru ite. Sekeq pun ndeq naraq dengan guru ite tene. Lamun leq ite kan, jangankan gen tetoloq tekudung-kudung siq plastik tunu. Leq dalem berangkas pun tunu tao kepeng dengan tunu duitne berangkas tunu. Jangankan tene, lamun leq daerah-daerah siq rawanang tunu. Jangankan telekaq mesaq-mesaq tunu. Telekaq kance kelompok pun tunu terampok ite nekan ngeno. Nah, ie tene paedahne tene dengan jalanan hukum had. Sopoq-sopoq negara jalanan tunu hukum kisos. Aman. Dengan sugih tunu aman. Leq ite keruan dengan miskin tene, dengan sugih ndeq nini aman dengan jari sugih. Sangkaq tunu kadang-kadang polisi tunu sewane. Kadang-kadang 45 tunu pinaqne satpam. Kadang-kadang tunu basong galak tunu lueq ayam. Dek ngeno bodoang tepalingin yen tunu kumbe ndeqn jalanan hukum had tene kan. Nah, ie tene jamaah pengajian yang tiang hormati. Insya Allah tunu leq pengajian kali sekali juga tengaji tunu. Tunu tante bahas tunu masalah kisos. Di endah terumbuq tunu pembahasan mengenai masalah mbe-mbe endah termasuk jadi hukum had. Teh cukupan pengajian sampai ngriki. Atas perhatian tiang ucapkan banyak terima kasih. Segala khilaf kekurangan tenunas maaf. Wallahu a'lam bishawab. Sebelum terakhirin, sang naraq masalah yang perlu kita diskusikan, dipersilahkan. Ndeq naraq, nggih. Lamun ndeq naraq, wallahu a'lam bishawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.